Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выльдэм пызь-изон тӥрлык, етӥн будэтонын выль амалъёс возьматэмын вал гурт удыслы сӥзем калыккуспо конференциын. Ижкарысь гурт возёсъя академие вуылӥз Надежда Николаева. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомез ӝынылы выльдӥськиз. Быдэсъясь ёзэсэ кивалтӥсьёс, тодосчиос, мер удысъёсысь ӧнерчиос но журналистъёс быръемын. Пыр-почгес Александр Бекузин. Ӧтчасько Гожня кенакъёс. Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртысь арлыдоос Завьялысь Мӧзмон клубе ветлӥсьёсын пумиськизы. Мугез Раиса Моториналэн выль книгаеныз тодматскон. Кызьы вуж машиналы выль улон сётыны, кызьы пудоослы тазалыко сиён изыны. Та но мукет юанъёслы валэктонъёс гурт возёс удыслы сӥзем калыккуспо конференциын утчазы. Кӧня ке кунъёсысь тодосчиос люкаськизы гурт возёсъя академие но выль проектъёсынызы тодматӥзы. Пыр-почгес Надежда Николаевалэн адӟытоназ. Та выльдэм пызь-изон тӥрлык. Гурт возёсъя академиын дышетскись студентъёс но аспирантъёс со бордын кӧня ке толэзь ӵоже ужазы. Совето Союз вакытэ заводын поттэм дробилкалэн пушказ соос корт арбери ватсазы. Выльдэм аппарат шӧдскымон дыкужымез шыръялоз. Со сяна пӧртэм быдӟалаё кидысэз изыны быгатоз. Заводын лэсьтэм изонлэн таӵе луонлыкъёсыз ӧвӧл. Со милям пужмы, со тӥни со поттэ сыӵе пизьёс. Фракциез шуом-а, мар-а со, можно вексигес карыны, можно тазагес карыны сое. Каждый пудолы, кыӵе пудолы куэ, ми сое висяськом и пуктӥськом сое сыӵе пушказ ини. Изонлэн ёзъёсыз но выльдэмын. Таӵе аппаратын ӵемысь корт молотокъёсыз быро. Соин гурт возёсъя академиысь аспирантъёс соосыз лазерен юнматӥзы. Лазерное лучение обладает юн туж пичи диаметром воздействия и обладает юн зӧк бадӟым энергиен, кудӥз лыктэ именно на площадь контакта. Благодаря этому, конечно же, вот именно мы можем получать покрытие, кудъёсыз обладают туж пичи толщиной. И самое, скажем так, главное, со минимальное именно термическое воздействие на саму деталь. Пӧртэм ёзъёсты выльдон сяна, конференциын пудо вордонын, удысъёсты будэтонын выль туала технологиосты кутон сярысь вераськизы. Али элькунысьтымы тодосчиос етӥн будэтон ужын выль амалъёсты улонэ пыӵатыны тыршо. Берпум аръёсы етӥн будэтонын трос пӧртэм юанъёс, кызьы ай кылдо-а, мар-а шуод. Соин ик со етӥнлэсь вӧй но материалъёсыз но трос пӧртэм удысъёсы пыртэмын луо. Соин ик одӥгез направлениемы етӥнлы сӥзем. Улон азьлань мынэ, со трос воштӥськонъёсты кулэ каре. Выльдэм агрегатъёс гурт возёс улонэ рос-прос вӧлмизы ке, ыштонъёстэк бадӟым табыш поттыны луоз. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын ужбергатӥсьёслэн лыдзы кулэсме. Берло кык толэзь ӵоже ас усьтэм ужзэс пытсан сярысь 7 сюрс адямиос ивортӥзы. Бизнесменъёсты пенси фондэ тыриськонъёс кышкато. Азьвыл 14 сюрс манет висъям интые соос таяз арысен 32 сюрс пала тыроно луозы. Ӵошатон понна, кыӵе ке огазеяськонын ужасьлэн шоро-куспо уждунэз 18 сюрс манет ке, уж сётӥсь со понна ар ӵоже 47 сюрс пала манет тыре. Мукет иворъёс. Балезино посёлок вӧзы хими сурет бервылъёсты кисьтэмен герӟаськем уголовной ужез эскерон йылпумъяськиз. Следствие ар пала кыстӥськиз. Прокуратуралы тодмо ини йыртэмасьёслэн нимтулъёссы. Следствие верамъя, ньыль воргоронъёс, предпринимательёс, химсурет железнодорожной станциысь вайиллям вуж битумохранилище. Отчы кисьтӥллям со химсуретэз. Собере пытсатэк кельтӥллям. Соин ик инкуазьлы туж бадӟым изъян лэсьтэмын вал. Муэз, вуэз, омырез саптамлэн изъянэз 5 миллион манет тыр луиз, нош химсурет кисьтэм бервылэз утялтыны эшшо 18 миллион манет кошкиз. Тодады вайтом, 300 тонналэсь ятыр четырёххлористый углерод Балезиноысь битум возён гуэ кисьтэмын вал. Катэз тӥяса лэсьтэм ужкагазъёс пыр Ижкарысь «Ленхиммаш» компаниысь ньыль воргоронъёс хими суретэз Новочебоксарск химзаводысь вайиллям. Сое ужбергатӥсьёс асьсэ ужазы кутыны малпало вылэм. Кышкыт суретэз гур эстӥськонлы пӧрмытыны но вузаны. Али йыружез быдэстӥсьёслы палэнэ кошкылыны лэзьылымтэ. Куинез инкуазьлы изъян ваён статьяя янгыше уськытэмын. Соос 5 арлы пытсэт сьӧры пуксьыны быгатозы. Нош компанилэн директорез 10 арлы, ужъёссэ эсэпсэ валатэк быдэсъямез понна. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомез ӝынылы выльдӥськиз. Быдэсъясь ёзэсэ кивалтӥсьёс, тодосчиос, мер удысъёсысь ӧнерчиос но журналистъёс быръемын. Пыр-почгес Александр Бекузин. Людвиг Зидымаков Башкир шаерысь Татышлы ёросысь Улын Балтачи школалэн кивалтӥсез. Туэ со нырысьсэ Удмурт Кенешлэн исполкомаз быръемын. Дышетсконнизы та дыре эскерон площадка инлыке выжтэмын. Ог кык ар ортчыса школалы удмурт гимназия статус сётозы. Удмурт Кенешлэн ужаз пыриськемез солы юрттоз, оске дышетӥсь. Кузебай Герд гимназиен ӵошен пумиськон ортчытон сярысь али малпаськом, али, может, тулыс каникулын пумиськом. Но ӵошен луоз шуыса малпаськом. И Башкириын но, и татын но тыршом. Пичи Кенешын сизьым удысъёсъя ялан ужась ӧриос юнматэмын. Соос пӧлын лулчеберетъя, экономикая но ужбергатонъя, озьы ик туэ егитъёсын ужанъя нимысьтыз ӧри ватсамын. Куд-ог ужрадъёс нош выльысь улӟытэмын луозы. Валсыӵе туж умой пумиськонъёс, куке лыкто вал поэтъёс, писательёс, тодосчиос, лыкто школае, лыкто гурт клубе, верасько, пумисько калыкен, лыдӟо асьсэлэсь кылбуръёссэс. Вот сыӵе куронэн мон вазисько одно ик туала писательёс, поэтъёслы. Ассоциацилэн тӧроезлы воштӥсе нош ик быръемын Татьяна Ишматова, нош мукет вице-президентэ Игорь Семёнов Валерий Хохряковез ӵектӥз. Удмурт Кенешлэн уженыз трос аръёс ӵоже тодмо ни. Нош кин сое татчыозь ӧз тодылы, нырысь ик со выль вице-президентлэн востэм сяменыз герӟаськемын. Удмурт Кенешлэсь ужлэсь ӧй палэнскылы, палэнын ӧй сылы, но мон сыӵе адями, мон адӟиськын, асме азьматын, асме возьматын уг тыршиськы ноку но. Исполкоме оглом 29 ёзчиос быръемын, 13-ез соос пӧлысь нырысьсэ та ёзын. Пичи Кенеш вань удмуртъёслэн ӧтчамзылэсь резолюцизэ юнматӥз, ӧнерчиос быръемын, котькуд ужан удыслы оскымон адямиос пуктэмын. Азьланяз арлы чаклам ужрадъёсты дасян но ортчытон. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Калыкъёсты удмурт кыл огазеялоз. 21-тӥ тулыспалэ Эшъяськон юртын анай кыллы сӥзем пумиськон ортчоз. Люкаськозы таджикъёс, поръёс, ӟучъёс, армянъёс, бигеръёс. Ваньзы, кин ачиз удмурт ӧвӧл ке но, дышетэ, вераське, тодэ яке огшоры тунсыкъяське кылын. Со нуналэ ик Эшъяськон юрт видеоужъёсъя вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтоз. Ужрадэ котькуд пыриськись аслаз анай кылыныз вакчи фильм лэсьтыны кулэ. Ужъёсыз ог 40 пала вуэмын, удмурт, бигер, ӟуч, пор но еврей кылъёсын али пока пыртылэмын. Малпаськом, азербайджанецъёслэсь витьком на марымзэс, роликъёссэс, туж оскисько, роликъёссы вуозы. Ӧтчасько Гожня кенакъёс. Пичи Пурга ёросысь Гожня гуртысь арлыдоос Завьялысь «Мӧзмон» клубе ветлӥсьёсын пумиськизы. Мукет мугез Раиса Моториналэн «Тау дуно калыке» книгаеныз тодматскон. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев но. Кырӟаса пумитазы Гожня кенакъёс кунооссэс. Вӧен нянь гажамез возьматэ, ужрадлы шуныт мылкыд пыӵатэ. Татын котьку умой пумитало, мон ини татчы огпол гинэ ӧй лыкты, о ведь, но гуртын ведь соос туж дружной калык. Пумитало но, келяло но, и лыктэммы потса лыктӥськом. Дэриысь «Мӧзмон» клубен гожняослэн тодматскемзы туж тунсыко луиз. Раиса Моториналэсь радио пыр вераськемзэ Гожня школаысь библиотекарь кылзэм. Соку ик соин тодматскон мылкыдыз бугырскем. Куномы но котькуд ласянь адӟем карымон, егит муртъёслы но вожъяськымон, Моторина Раиса Константиновна. И туннэ тани мон со сярысь шуисько, математика царица наук, пе, шуо. И оло математика сыӵе зол тодэменыз ик со сыӵе котыр ласянь быгатӥсь адями. Раиса Моторина гожняос азьын туннэ чылкак мукет ласянь усьтӥськиз. Со «Тау дуно калыке» книгалэн авторез. Та бичетын пӧртэм газет-журналъёсын печатлам чуръёсыз люкамын. Нырысетӥ лыдӟисьёсыз — Гожняысь эшъёсыз. Сакыттэк но уг улӥськы, ӟечкылтэк но уг улӥськы, тани татчы мон лыктӥ но, туннэ туж шудо потӥсько. Кырӟан, веран, паймон, озьы ик шуныт кылъёс, пӧсь китчабонъёс пумиськонэз вунонтэм каризы. Мӧзмеммы буйга, шуод-а, мар-а, мар ке гуртын луэ ке, тасыктӥськом ке, кырӟаськом ке, со ваньмыз ортче. Но кырӟанъёсмес кырӟаськом, кин мар вералоз шуса, озьы марым карком, новостьёс тодком, то радиоез озьы кылӥськыса, тани Раиса Константиновнаез радио пыр кылӥськыса улӥськом, но Лида Фермахин звонить каре, та папе, кылӥськиськод-а, уд-а, шуэ но, куай но, шуко. Оло, мыса но мыныса, ӧссы маме домашней на во, шуко, тӥни озьы. Пумиськон-тодматсконъёс радъяны арлыдоослэн мылкыдзы бадӟым. Гожняосты одӥг ужпум гинэ сюлмаськытэ, люкаськон интызы ӧвӧл. Али соос школаын пумиськыло. Но школалэн аслаз ужан радлыкез, нош арлыдоослэн буйгасьтэм сюлэмзы валтэ, кыске, ӧте. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунмылэн спорт улонысьтыз. Миым элькунамы 21 спорт объектъёс пуктэмын яке рос-прос выльдэмын. 40-лэсь уно Россия ӵошатсконъёс ортчытэмын. Дуннелэн, Европалэн но Россилэн чемпионатъёсазы 300-лэсь уно медальёс утэмын. Кылем арлы йылпумъянъёсъя сыӵе валтӥсь лыдпусъёсты шараязы физкультурая, спортъя но туризмъя министерстволэн коллегиезлэн паськытатэм кенешоназ. Удмуртиын 400 сюрс пала адями физкультураен но спортэн эшъяське. Шаерамы улӥсьёс пӧлысь со 26 процентлэсь ятырез яке ог витьмосэз луэ. Вуоно арын лыдпусэз эшшо будэтыны ужпум пуктэмын. Луонлыкъёс вань, соос пумен паськытало ёросъёсын но. Та дырозь гурт шудонъёс азьын ёрос центръёсы стадионъёс но куас базаос гинэ пуктылӥзы ке, таиз арысен катокъёс но бассейнъёс лэсьтыны кутскозы. Нырысь ик сыӵе выль огъет кылдоз Вавожын. Физкультураез но спортэз азинтыса, асьмеос быгатомы тамак кысконэз, юонэз, йырсазез осыкмытӥсь суретъёсты вормыны. Соин ик мугорез кыдатыны луонлыкъёс кылдытонын мон тӥляд нырысетӥ юрттӥсьты, вазиськиз Александр Волков кенешонэ люкаськемъёслы. Ӵукна понна таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе. Ӟеч луэ, чебер нунал.